Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mundilole nthawi ino ndadzutse a Deputy Delegate of Elections amenewa amene amang'anira zisankho. Tele kuno komsade nkhawa onabo Luwemba nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Pajani mati kuchilendo sitiyang'anang'ana kungofuna kuthamangizana nthawi. DPP oye! DPP oye! Salamu alaikum! Dini Muhammadi! Hallelujah! A Vice President Bwana Alfred Gangata taenda nanu Kasungu Mchinji Dedza Lilongwe. Bwana ine ngati waku elections ndimafuna ndikupempheni bwana kuti akambalame ndi a district governor bwana Chiko cha Central Region bwana muchisiye kuno kusalimba. DPP oye! Pepani to asinyo pepani. Pepani. DPP oye! Bwana Vice President nsonkhano undu waukulu kwambiri. Nsonkhano olo Chakwera sanga kwanitse iyayi. Ndine wachisoni kwambiri, ndine wachisoni. Bosa chedwa pa IUTM anali ndi nsonkhano kwa Ngona ku 25. Mulembi wao wankulu Awire Tikalonga. Kuyamba nsonkhano mpaka na kumaliza kumangotukana profesa. Pano kusalima kuno mukwadziwa a senior council Tembeni. Ndi munthu wophunzira kwambiri. Ndiye munthu akakhaula anaphunzira timampatsa ulemu wake woyenerera. Komanso kuli akatswiri ena a science. Ntchito imene anaphunzira ndi manambala basi. Nkukhala 9 amenewo ndi amene anapanga kafukufuku amachedwa Afrobarometer. Ananena kuti DPP masankho akubwerawa ipambana kwambiri. DPP oye! Komanso inu mukudziwa ife kumalawi kuno timakhulupirira komanso kulemekeza anthu a Mulungu. Apaki bungwe limene limayang'anira tonse asilamu komanso akhristu linanena kuti MCP masankho awa olo atapanga masenka a mtundu wanji sapambana ya. DPP oye! Ndimafuna ndinena ichi. Awire Tikalonga mudziwe kuti malemu Saulo Chilima ine ndinagwira nawo ntchito. Aliyense amadziwa zimenezo. Ananena kuti chipani cha UTM ndi chaching'ono kwambiri sichingawine masankho. DPP oye! Akaliati akudziwa zimenezo. Akulu ambiri a UTM amene tinali musonkhano akudziwa kuti malemu Saulo Chilima navomera kuti chipani chimene kuchitsogolera ndi chaching'ono. Nchifukwa chake akafukufuku aja anapatsa 7%. DPP oye! Chofunika kuti UTM apange ndi chinthu chimodzi. Kulimbikira kwambiri kuti achoke pa 7% mwina afike pa 7.5%. Koma kuti asiganizira kuti abwera kuntunda uku siziteka iya siziteka. DPP oye! Bana Vice President komanso atsogoleri mudziwe kuti mene anankhulira a district governor President Chakwera ndi munthu wabodza kwambiri, ndi munthu wabodza. Inu mukudziwa Amalawi mukudziwa anakunamizani kuti fertilizer zakhala 4,000 mkantu. Chakwera sidembwali. Chakwera maida bambo Chakwera analemba mwana wake ntchito ku London ku UK. Koma takunamizani kuti alemba Malawi 1 million. Wairesi ya BBC inamufusa Chakwera kunena kuti kodi ndizoona kulemba mwana wako. Chakwera anakana. Chakwera sidembwali. DPP oye! Mafumu olemekezeka amene ali apa anafusidwa kuti adzapasa nswahara mafumu awa. Koma kulandira nswahara ngati
Chakwera Sitembwali. DPP oye. A district governor atu alankula. Profesa kuna nabweresa chitukuko. Kampani ya upanga sugar. Kwa mabwana mudziwa kuti chodende ulitsa. Nchoti kuno sugar kulibe. DPP oye. Sugar kampani anajipangira profesa. Kwa mashuga ayo lero kulibe. Choyambirira tukupempeni. Kuti profesa atakoze nkhani ya chuma mdziko muno. Zikomo kwambiri, salamu alaikum. Tango wapa ipitsani masabarazi mashado. Zikomo. Ai zikomo kwambiri. Honorable Chisale. Koda Angalula Chisale. Ngalula. DPP woye. Pepani musaone kuchedwa iyai. Vice President akubwera pompano sipataso 5 minutes. Izi zachitika chifukwa cha abampini ena akanatithimitsira magetsi. Munaona tinakhala chete kumangokhala kumatangokhala huku inalivuto la magetsi. Ulemu wa Vice President, komanso ulemu RG, Mai Nachuma, Mai Kunje, Legion yonse, komanso pali mafumu pano, maulemu anu, anzatu amipingo, maulemu anu, mashado, maulemu anu, mashado zaga mwende zajirovalira masuti kuchena chanchani, tieni rajele, nthawi yatu ya nani? Thank you so much. Bwana vipi usongana usiwanga ndi wanu? Ine ndango kuperekezani wanga ubweranso tidzavina dansi pano. Yathu ndi ama dansi basi. Kubwera kwanga pano ine ndi otumidwa kwa APM. Ndine Nyamata ongotumidwa. Nde APM uyo kapali pano ali pakanema wache. Akutionera tosefe akutionera. Nde aliyense amene akudziwa kuti iyeyo adzamvotera Peter Mutharika Chalamwamba. Ndipo tikuti Chalamwamba uko sindikuchiona chala uko. Ambuye akudalitseni Peter Mutharika posachedwa pa 16 akulowa mboma, komanso tisanafike pa 16 akubwera kuno kusalima. Mundimvetu kamwe anga yeti achinyamata anzanga mukundimva. APM ndi bambo wathu timakhala naye limodzi, ndipo iyeyo akuwerengera za inu, ndipo kuno kusalima akubwera. Ndipo akamabwera kuno mwa zina zimene wandituma kuti ndikuuzeni, iye wakonzekera pa 16 kuti adzapanga za inu anyamata. Kulibeso kuimbana iye ayingamene akutimbira panomu. Anyamata akabaza ameti mapanga akapali pano watheratu. Kungo khala nongati basi doba maso mwina nthawi zina amapeza poka nchere. Koma doba yonso na yeso zikumuvutanso. APM akalowa pa 16 pano akuzakuyang'anirani nkhani za mabizinesi kuti adzaone kuti kodi nyamatayi akukhala bwanji. Komanso azakuyang'anireni nkhani ya ma technical college. Kuno kusalima kuno ndiye kunali koyambirira nkhani za ma technical college kuti kusalima kuku. Ndipo ma technical aja amene amangidwa aja muli ana ambiri achinyamata amene adzadza. Ndiye chifukwa choti adzadza ifeyo tidzamupemphanso kuti kabwerezeninso kumanganso mmene munayika muja. Komanso ife achinyamata passport ili pandalama zinga? License yoyendetsera galimoto ili pandalama zinga? Ndiye ine ndikukulonjezani kuti inuyo achinyamata ndine pa 17 pa 18 September tidzapita kwa APM kukamupempha, bwana tithandizeni kuti ka license ngati kungateke kantengo katani. Anga kale passport tidzakampemphanso kuti katani. Tati tidzapita katani. Achinyamata tisatengeke
ndi anthu ena amene khalidwe lawo ndiloyipa. Mwaona olomene timabwera kuno ndizomvetsa chisoni kuti anthu kukaba mpana. DPP, MCP ndikufuna kuyamba kukokana, koma uku kuli Mulungu. Ndipo ndikukuwuzani zoona, mphulupulu timapanga suli sitimapanga, koma tisanapange timayenera kuyang'ana uku kuti kodi kumwambaku kuli chani. Mene timabwera tinawuzidwa, anzanu akutchingani mwakuti. Ine sindinaope, ndipo sindimaopa, ndipo sindidzaopa. Ndipo chimene ndinapanga ine, ndinapereka report kwa bwana wanga amene ali vice president. Bwana akuti kutsogoloku kuli zakuti. Ndisanampatse maganizo anga, vice president wandiuza kuti chisalezo chitsiru ndi madana nazo 10 zipita komweko. Ineyo ndinapepesa, pepani bwana mundikhululukire, sikuti ndinaopa iyayi, koma ndimango kupatsani report. Inu mtunda uno mugeza kuti angakhale wamantha ine mumandidziwa bwino. Palabwa mpini akakaka bwanda agulu kunyinda ena ake amene amafuna kumashisha anzawo. Ife tusitimaopa. Ntchito ya ine ngati National Youth Director ndikukutetezani inuyo. Muchoke ku nyumba kwanu bwinobwino, mudzafike pa msonkhano, ndipo mubwererenso manyumba mwanu. Ndizomvetsa chisoni zimene zachitika lero zicha. Ineyo panopa ndikunena chilungamo moopa Mulungu, ndikupanga blame Malawi Police Service. Ineyo ndikuyipanga blame chifukwa chake ndi ichi. Dzulo tidadziwa kuti tikubwera kuno, timaona atayi MCP ayika msonkhano wawo. Okay, ineyo polemekeza malamulo ndatenga foni kumuimbira commissioner amene amayang'anira kunoko, Mayi Manjolo. Ngati akukana anditengere ku court ndipo ndikayankhe. Ndauza kuti sizingatheke DPP MCP kukumana pansewu kapanga msonkhano mala modzi, zinzosatheka. Ndipo yankho imene anandiyankha kuti ndikubwereranso kwa inu ndikuyankhani. Mpaka napano sindinayankhedwe. Kodi ndikanavulalitsa anthu dziko likanati chani? Tiyeni tithandizane. Apolisi mukamva chidandaulo thamangani, fufuzani, mudziwe kuti munthu akudandaula chiyani. Ife ntchito yathu ndikuteteza anthuwa, tateteze anthuwa. Ndiye pali achinyamata ena amene ali ndi zaka zochepa, anakupatsani kuti inu mukalembetse. Amene aja ndikukuwuzani anakupherani tsogolo lanu. Kakhadi kaja ndi msinkhu wanu mukusiyana. Tikadzangofika kunena kuti akulembeni ntchito, inuyo ntchito sadzakulembani. Chifukwa cha kakhadi kaja zaka zidzakhala zochuluka. Ndiye inuyo chimene muchite, pa 16-17 APM akangotenga boma, achinyamata nonsenu mudzabwere nkuchipereka chinthu chija kuti adati kakamiza kuti tilembetse ichi tikubweza. Ine zaka zanga ndi 7 si 15, tidzamupempha APM sadzakumangani yayi. Tili pomwepo kubalaka agwira anthu kumeneko amatenga tovotera. Kamwe nipetsa nde achinyamata anakagwira anthu aja. Ndikukupemphani nonse mukapeza anthu amenewo akulembetsa kuti itupasani 3,000, mwagwire onsewo. Mukagwira musamenye, mungwatenga ndikukasiya ku polisi, kapena imbani foni mwauza polisi abwere adzawatenge. Tiathokoze anthu akubalaka pa chimene achita powagwira anthu amene. Titsata nkhani imeneyo mpana ithera pati. Chomaliza ndibwerezenso ndinanenanso kwina kumene ndinapita. Ndikuthokoza ife achinyamata tonse a DPP. Tikuyenera kuwathokoza Malawi Defense Force pa chimene anachita kukapulumutsa ma MP athu ku parliament.
ndipo aliyense wa DPP adzapempherera asikali athu a dziko lino nawonso ndi anthu ngati metili ifeyo. Ndikunena ichi chifukwa chonena kuti nthuku limenelo kuli nkhondo kumeneko ndinayimba foni ndipo ndinayimbira akwelepeta tizibwera zili bwino. Anandiyankha kuti Malawi Defense Force yafika kale, ndipo ineyo kumtima kwangaku namva kukoma. Nonse a DPP chonde tikaona asilikaliwa mudzingo wawo zati ulemu wanu bwana, ulemu wanu. Chifukwa ambiri ali ndi mantha ndi nkhani ya chisankho. Musadandaule, chisankho chiyenda bwino. Monita wamkulu pa Central Region pano ndi ineyo. Ndamene ndizikuthandizirani. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Ine ndine munthu osangalala kwambiri. Koma tisanatero pali nyimbo ina yakanemba Evans Meneka kale ndisanayimba pakachina chilichonse amati sakuwawa ifukwa anthu timapetsa kuwawa. Nyimbo imene mukuidziwa tingoyimba tonse bwanji amati sakuwawa sichoncho amaticha tayimba na zimayi nanga tisakuwawa etu. DPP oye! Andakusalima ineyo pokuti ndavala kisingavule mwanga mama mwa Kiislamu koma ndavula chisoti. Mabwera nanga kona ground zona zimenezi. Ndiye pakuti nebali pafupi pompa apa komanso kumadutsa apa tinene DPP wamphamvu komanso chikwezi cha lamwamba cha mphamvu komanso anthu amene akutonera pano adziwe kuti DPP chaka chino ikulowa mboma pa 16 September. Tikumvana eti? Chala mwamba konse uko ngolo uko komanso kuchala mwamba DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Assalamu alaikum. Ine sinditengera nthawi yaitali chifukwa kuti tilinasa tona Islamu amene akusala mu nyengo ya Ramadani. Koma zambi zankhulidwa kale komanso kubwera kwanuku ndi uthenga wapaderadera kuti boma la MCP anthu matopa nalo. Ndiye palibe chifukwa chokuti ndikutengera nthawi yaitali yayi. Uthenga wapaderadera kale komanso anthu tikudziwa chochita pa 16 September sichoncho. Ndingwa nkhawa pang'ono ife pa August chaka chatha tina ndi convention imene tinasankha mtsogoleri wathu kumeneko Professor Arthur Peter Mutharika. Tinasankha mtsogoleri wathu Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndi amene akutimira ngati president wathu pa 16 September pano komanso ngati president wa chipani cha DPP kuti apitilize. Koma Professor Arthur Peter Mutharika atangosankhidwa thukuta linayamba ku MCP mpaka pano samagona tulo yayi. Anayamba kunena kuti Peter Mutharika wakula ndi nkhalamba a MCP momathandizana ndi anthu ena akuti ka UTM koma sakufuna kuvomereza kunena kuti utsogoleri umachoka kwa Mulungu sichoncho. Monga mukumbukira anthu wa 2019 anapanga zawo zofuna kulanda boma maupandu, anayesa njira zosiyanasiyana kunena kuti masankho sanende bwino, anayambopanga mademo ngati makumbukira mpaka achakwera Malemu Chilimanzi mause mutendere achina Travis danzawo kumati boma la DPP zinthu sizimenda bwino yayi.
boma limene lichoke pamodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Koma Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri kaya amene amapemphera komanso amene amapa Mulungu. Anavomereza kunena kuti iyeyo mboma muno achoka mwamtendere. Komatu kodi mkazi olanda umakhala ndi mtendere? Kodi chinthu chokhala chokuba umayenda nacho mwamtendere? Loko wakazolola nyumba kama kakukemula usangoona kuti mphaka pana khoso akuyenda umadzidzimuka eti. DPP oye! Atalowa mboma achakwera nthawi ya DPP ankanama kuti fertilizer adzakhala pa 4,000 mkanthu. Komanso ankanena kuti anthu muzidya katatu. Adanenanso kuti adzada DPP wanadzatani? Adzalemba nyamata ntchito 1 million eti. Kodi ntchito 1 million analemba? Mukudya katatu? DPP oye! Munthawi ya Peter Mutharika chimanga chinali pa mtengo wa 10,000 kwacha, 8,000 kwacha, 7,500 kwacha. Ngati chatulitsitsa chimakhala pa mtengo wa 10,000 kwacha eti. Pano chimanga chimandama zingati? Mukufunsa chakwera mufuna Peter Mutharika. Mafuta ophikira tulira zinali mandama zingati? Munthawi ya Peter Mutharika mafuta ophikira anali pa mtengo wa 4,200 chakuti. Pano mandama zingati tulirazi? Fertilizer munthawi ya Peter Mutharika anali pa 17,500. Pano mandama zingati? Munthawi ya Peter Mutharika Forex inali pa mtengo wa 800 kwacha. Pano mandama zingati? 5,500. Mafuta agalimoto anali pa 600 kwacha munthawi ya Peter Mutharika. Pano mandama zingati? Zosankalera achakwera kuti afuna kuoza boma. Kodi boma akoza? DPP oye! Misewu imene akunama kuti amanga mulilongwe inayamba mchaka cha 2018 mboma la Peter Mutharika. Ngati mukuona misewu yonse imene imtali musemuja inayamba kumangidwa, inayamba maplani wonse kuti imangidwe inayamba ndi DPP. Kotero kuti misewu imene ija atatsekulire ndi munaka Professor after pa 16 September panopa. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika amali ndikumbutsena anthu akusalima unena kuti amakonda boma lino la Salima kwambiri kuposa achakwera. Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ndi boma la DPP anabweretsa Salima Sugar kuno. Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene anabweretsa kuno Malawi mangozi kuno. Professor Arthur Peter Mutharika anabweretsa kuno contract ya GCM power 60 megawatts kuno kusalima kuno. Komanso Professor Arthur Mutharika ndi boma la DPP anakhazikitsa kuti kuno amange hotel 5-star hotel kutsogolo uko. Koma boma la MCP litabwera zonsezo na kansula kuti kuno kusalima akulusi mfuna chito kukuja 5-star hotel. Zone ndi zona? Ayi akunama. DPP oye! Ndimafande neso wanena kuti MCP panopa ali ndi mantha chifukwa kudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika pa 2016 pano autenga boma. Zona. Ali ndi mantha. Anayesa kubweretsa Maisrael this sparring machine kuti adzabere mafumu sample dzavuta. DPP oye! Ndikufana kutsimizana Malawi muli apa nonse kusalima. Ndanthu lonse mutonena pakanema pano at times. Kunena kuti MCP achepa kwambiri mavoti sangabere. DPP oye! Ndatatani kodi? Achepa. Mavoti akunama sabera iyayi. Zona. Chisindiko ya mavoti sabera. Ndifuna pana bweretsa age limit. Ndicho ndika yona Professor Arthur Mutharika
amngomdula asaimire iyayi ifa kudziwa kuti profesa Kaima mavoti alusakale. DPP oye. Komanso pamadera ndimafuna ndilandire mafumu pano ndi mafumu okwana 200 zinthu pano munthu une ndi chimwemwe kwambiri sindazionepo kuti ground la 100 meters kugolo uko komanso kugolo uko konse kukhala anthu chonchi iyayi ine ndi mantha kwambiri neba yakutambisa pampa neba apa kwesa kuti mwina kamadusa nenga anthu pano koma anthu anachimire pano ineyo ndachita mantha kwambiri tadusana nawe MCP yapo iwo akuchoka kuno anauzana I think ndi anthu kuti a DPP nda vice president ayandikira tadusana nawo chapafupi ndi pakaphateyonga iwo akubwera uko na feso tubwera uko akisala dibira phone a vice president MCP analisogolopo then nawo zonena kuti ngati anakonza kuti lekhale nkhondo lekhala chani kodi DPP oye ndayankha kuti akisala ndi dzipitani ngati MCP akonza kuti kuna kukhale nkhondo lero ndimafera lokhala chani kodi nkhondo ife bomba natengakale ndi ife tipange ngati anthu alamula bomba DPP tikufana kodi DPP oye a DPP kwepita lero mudziyenda munyango ife bomba natengakale kodi musakumareso iyayi musawopeso iyayi achepe kwambiri amene anang'ono tikufana kodi ifeyo solo ndi atauni ino asento region ifeyo solo ndi atauni sangati musise ya mori mundu zoti ndilipa ndikafana ndi chimwendo ine tikufana na pano DPP oye ineyo saizi yanga mwina ndichakwera ose chimwendo iyayi DPP oye nsonkhano uli apa ulokocheka sanga kwanitsa iya ndikunama sanga kwana chakwera iya akuchepa kwambiri komatu zonsezi zimatheka ndi mulungu sichoncho kodi loko atamanga mwa mtundu wanji ifeyo ngati DPP boma tatenga anabweza pano kunena kuti yayi munthu asowa adipya udzomo kanthu iyayi MCP dzikatsamwa amafuna zilankhele ife a DPP kuti ife tisopo kanthu pekuli kulakwa nderi fati kuuza unena kuti mapulani anuwo ifeyo sizitheka china chonse mukupanga ife tunjani kodi tikuchidziwa achimwendo anayankhula nkhotakota dzana dzulo kusonkhano kunena kuti profesa Arthur Mutharika iwowo sakumuletsa akufuna kuti apikisane pa ballot paper ndi chakwera ataona kuti game ya Jimmy atani kodi game ya Jimmy chayavuta sitheka ndipo ife a DPP tili mchelu peti kuona china chilichonse akupanga MCP sizitheka zimenezo zoyayi mubweretse njira ina koma Jimmy sitheka yayi DPP oye ifeyo candidate wathu ndi Professor Arthur Mutharika kodi iwo bwanji osakosa mavuto awo amene aononga dziko na MCP kungolowa mboma chakwera anangolowa mboma chakwera chimanga kukwera ndi chakwera shuga kukwera ndi chakwera fertilizer kukwera ndi chakwera amene ndi munthu abwino DPP oye akuluakulu chakwera ndi munthu watsoka kwambiri anangolowa mboma anakumana ndi COVID-19 kumangone mitembo yokhayoka kenaka akukumana ndi chani usakoni Fred anthu amene afa Blantyre zimwe musamundene kenaka mafuta shortage forex zikuonongeka paya pali nzeru ndi akumana miza anthu unena kuti DPP ndipo mwa Professor Arthur Mutharika ndi amene anabwetsa anatenga ngongole zambirimbiri zona zimenezo iwowo akukatenga simplex chichola
amene asali oza chuma yayi chuma iwo chingaende muno Malawi amene akusochimena kuchita mavuto amene amanga MCP asankhira ku DPP yayi DPP yayi siye zinthu DPP inasiya zonse zinthu zili bwino muno Malawi ndiye asamangwa china chilichonse DPP chakwera akangona atuluke DPP zona zimenezo nsonkhana zapa palibe anthu ana DPP zona zimenezo asamamanga zimenezo yayi ndiye ndimafuna kutsikimizirana asantonjonena kuti ifeyo timanga misonkhano pena paliponse koma ndimafuna kukekezera nena kuti khalidwe lomalondana kuti ife DPP tikaya misonkhano inu nkulondola lero kakhale koyamba ndikonani kodi DPP oye chifukwa timene ndanyamata anyamata amenewo ndi anjala DPP oye sikunena lake mudzafulalitsa anthu osana kulani kodi osalakwa chimanya DPP ndi chipani cha mtendere sindimayankhula nthawi zonse ine ndimasokosa chilungamo sa Baibulo koma enough is what kodi mulisamala MCP muliko mutiona pano amene mumatumawo tikwadziwa samalani chifukwa mukapeza maka chipongwe pa 16 pano ife ndeni kumangana susiyani yayi mukathira kundende DPP woye khani meze kumangana nayo yambirira ndi achilimiti ife pita mthali akulowa mboma ife dzapushamana nawo tamange awa chifukwa ndanthakaza sichoncho chimene akufuna chimiti ibwere kuti amalali mufe ndi njala zona zimenezo kodi zinthu zimatsika ndi ndani pesa ndi profesa apita mthalika ndi afuna kuti profesa Saime katundu azipitira kukwera mkhani moyo inu DPP woye ndimafaso atsikimizira MCP unena kuti ndime ndonera pano anthu a DPP komanso anthu akusalima zone MCP ngapeza mafuna kuti usalima ndakayika kwambiri DPP woye amene akuti MCP zepeza mavoti kuno anene kuti ayi DPP woye MCP simuzavotera kuno amen kuphera nkhongo kuti anthu akusalima MCP sakuifuna nda vetsedwanso komanso ndaona pano kuti talandira ameya a MCP ameya mwinizi ndabwerani pano ndanzanu waja tikulandireni officially ife anyamata DPP ima ndimafuna lere ife kuna ima kodi ndo wanda ameya eti ameya amene anala chipani cholani kodi amene anala chipani cholamula cha Malawi Congress party chipani chang'ona koma ona kuti ndimezo sikuyendera dipene ngakale boma one ndipene kuti kodi akula mali kugona pakati kulani kodi kugona pakati kulani kodi kudeko ameya wandi mtosindikira kwambiri ndichifaona kuti kubwina kugona pakati kuti tikamala mboma mutu lero chani kodi ameya apa sini mwana nthu pang'ono Chalamamba DPP woye pita Mthalika woye avipi athu agangata woye olemekezeka a vice president achipani cha DPP a Central Region Bambo Alfred Gangata koyambirira mulandire ulemu wanu komanso onse amene achoka ku NEC a director of youth okay Bambo Kisare komanso anzathu onse amene muchoka kuno kusalima DPP district munthawi inoyi ineyo ndingofuna kutsimikizira kuti ndachoka ku chipani cha MCP ndapita ku DPP
chifukwa siningaite kufotokoza chifukwa avipi alankhula zambiri pano kuyambira lero ndikupanga za TPP. TPP woye komanso paliso mkulu inanso uyiso George Kankhuni wa MCP Shadow Councilor Chipona ready. Chipona ready. Ayamphanda mangona boka. A minute. DPP woye. DPP woye. Wodi ine namba okugila nako ndi vice president. Osadabwa bwanji. Ndachokako sindibweleraso. Monga ndanena kale kunena kuti kunoko anzathu Islam afuna kuti akamasule nthawi yapiteti. Ndimafuna kuti ndikutsikimizireni kuti boma lindela pita amene akutenga ndipita pa 6 September pano sichoncho. DPP woye ndikubwerezanso tunena kuti boma yatani kodi akutenga ndi ndani. Iya ndisikuwadula mainawo boma lapita akutenga ndi ndani kodi pita sichoncho kodi ndenda nkhuleni modzeti. DPP woye boma yatani kodi akutenga ndi ndani kodi. DPP woye chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba chala mwamba. Ndimafuna ndinene motere komaliza manjamanga ne majani kodi ndanya majani amanena kuti wina aliyense amene amakhulupirira Mulungu komanso amene na dzina lake sadzalani kodi sadzakisira manyazi ayi. Ife timapemphera sundine munthu ayera mtima maso a Mulungu nanenso ndine munthu wochimwa ngati mene achimwira aliyense. Mulungu anena kuti tikatilibe chimo titani kodi tizinyenga tokha ndipo mwa ife mulibe chani kodi choonadi. Nanenso ndine munthu wochimwa monga muchimwira inu koma twezipemphera komanso tsokoza Mulungu pamwe patsogolo sichoncho. Ndiye ndifuna ngeni Baibulo pa Exodo 14 komanso 13 tuchani kodi 14 akumakulu anena kuti Farao alondola Aisraeli. Kodi inu Aigupto simunana kudutsa apa simunana kulondolani apa. DPP woye ndiye akunena kuti 13 ndipo Mose ananena ndi anthu musaope chilimikani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene chidzakukutirani lero pakuti Aigupto mukuona lerowa simudzaonanso. DPP woye boma DPP woye Mulungu pa Exodo 14 verse 14 akunena kuti Farao andala Israeli komanso akunena kuti Aigupto mukuona apawa simudzanalenso kodi mwachidule Aigupto munaona apaja simudzanalenso kodi. DPP chakachani kodi. Ambuye akudalitseni. DJ nyimbo ndemwanena kuti Aigupto amene tikuwaona pano sitidzawaona chikupatsani chilimbikitso ndi chani. Taonga mwaona nthawi musipi akudutsa apa maministers akudutsa apa nanthu akabhala akudutsa apa koma anthu pasachokepo yani amaganda amauko anthu anyoka yani sosada anthu aja adopa ndalama ndifanene kuti imakhala ndi malire ndalama imakhala ndi malire
utakandira kwanu koma mtaka fika botopa akakhawa topa amala wa topa ndipo mala MCP awana mise kwa nthawi itali amala samangana onso mwina akathe funso lomaliza asanapita nkhani yomweyo ya anthu achipani cha Malawi Congress amene adutsapa achisala anafotokoza kuti aine ndanena ku polisi anafotokozanso kuti ati anakuwuzani munjira kuti uku mwina kuti hochitika nkhondo komenu munatiteni komweko mufuna nkhondo sinifuna nkhondo koma chibwana ayi musipa kumangachi mfani yakeso nena kuti chibwana panga musipichi apesa anthu osalakwa chifukwa akudziwa pasi pa mtima kuti Malawi muno sakuafuna saka mapitirize kumabwesa anthu onchicha ifana kasonkhano apa nawonse kuika sonkhano wawo sizoona yayi mtopola kumangawo ndiyefene zokuti afuna mtopola ndiyena faso na chacha kunena kuti chichitike chifukwa ifene wetaweyamba panga sonkhano ndiye iwo zimafuna kuti akupana zonso ndelo akalomwa nazo ndipasomaso maganizo yayi ngatapise khano limeneli akumanisa kuda naona achisala alipo mpano akusekerera yes ayi ndikusekerera zimene akuyankha VP wanga chifukwa chimene chachitika chibwana MCP ndi DBB singakumane pamodzi wonse ukakhala pamodzi pamene chidandaulocho ineyo ndinachipereka moyenerera endi lero tikuwadziwitsa Malawi tikanakhala mwina anthu ambiri atavulazidwa koma chifukwa cholezerana mtima kuona kuti atingi tiyeni tingogonjerana koma ifeso tinaliso okonzeka suti tinameyayi Amalawiso adziwe kuti anyamatawo anakonzekadi ifeyo kuti ife na amene tinayamba kupempha kuti udzapanga msonkhano kuno kusalima koma chimene chachitika kuno kusalima ndi chibwana ngati apolisi alekerera zoterezi tidziwe kuti mavuto akhalapo ochuluka that's why tikuyamikira Malawi Defense Force motolo tikanango titauza Defense Force kuna kuti kwativuta kuno 2 minutes tikanaona ochokera ku Mafco kubwera kudzatiteteza panopa koma izizi kukhale kuyamba ndi kumaliza ndipo isazachitikeso tikuwapempha apolisi azilowererapo pakati zimenezi tikuthokozeni agangata pano wina iwowa akufunake mantha ku anthu a DBB ndefa pakathengo nena kuti MCP inapanga zachibwana 2020 kumamenya mamonitors kumathamangisa theka chali kale kunali vice president Nzimayi ine ndi nyamata nzawo asamala kwambiri masakhala lenowa ife sitikuloza opusa yayi zilani pamwe tunaka DBB ndiye zazibwesa nkhondo bazipasefe mantha ife sentha amantha ife anyamata auna zakuda somwambiri osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.